Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws tuaj lwg saib mus. Qhov no yog qhov chaw ua si nyob rau Taj Huab Xais Khaum yom, Haj Xais yom, Huab Xais no, Huab Xais Khaum yom. Neeg tuaj ua si coob tiag tiag hnub no. Da dej qw qw puag nram no haj coob, tab sis wb tsis los zaum qhov no ces tsis tau mus. No cov tuj nyob no, neeg coob kawg pem no thiab. Qhov no mas neeg da dej ua si pem tej pem no, lom zem tshaj plaws. Lawv mas lom zem tiag tiag. Da dej mas xyov nej muaj sij hawm no tuaj saib kom pom na. Taj Haj Xais no yog ib lub zoo thiab, zoo da dej thiab, muaj chaw ua si zoo thaij duab thiab. Coj lawv cov khoj khuas tuaj ua si nyob rau hnub vas xaum hnub no na, thiaj txawj zoo nkauj.